Oke guys, kembali lagi di channel kita. Kali ini kita mau makan sup kepiting sama lobster. Ada juga mie goreng sama es krim green tea. Mari kita coba. Bismillahirrahmanirrahim. Ini aku sudah cuci tangan ya guys. Kamu mana? Top. Ini kita coba dulu lobsternya. Enggak.
Habis guys, aku mau cuci tangan dulu. Untuk aku lanjut mau makan es krim. Oke guys, sekarang aku udah selesai cuci tangan. Sekarang aku lanjut mau makan es krim. Ini es krimnya cepat meleleh karena kena kipas angin ya guys. Habis guys. Sekian dulu videonya dari kami. Sampai ketemu di video selanjutnya. Bye bye. Dadah.